Zola ni nsinga wa yenge, yenge, zola, zola mu ntima kwa mvimba, mu nkumbu a Se, ye Mwana, ye Mpeve ya Longo. Tuzolele vana mbote kwa Tata. Ngeta. Mu nkumbu a Se, ye Mwana, ye Mpeve ya Longo. Tuzolele vana mbote kwa Tata Ntwadisi Malembe. Mu nkumbu a Se, ye Mwana, ye Mpeve ya Longo. Tuzolele vana mbote kwa kinzieti mia Kongo. Malembe. Dibundu. Alléluia. Tukubamane. Ntete ntete mu vutula mbote yina ba me kupesa beto. Tuzola telama ntete mwa fioti kwa. Balongo ba Kristo. Alléluia. Lukwikamane. Ngunza so. Zola. Ngunza so. Zola. Eyo yabonise sambile. Eyo yabonise sambile. Mu nkumbu a Se ye Mwana ye Mpeve ya Longo, tweti karisa mbote kwa dibundu dia balongo. Yenge ke. Ngeta. Mbala ya zole, mu nkumbu a Se ye Mwana ye Mpeve ya Longo, tweti karisa mbote kwa batata ntumwa, kwa bamama ntumwa, kwa minzieti mia Kongo. Yenge ke. Ngeta. Mbala ya tatu, mu nkumbu a Se ye Mwana ye Mpeve ya Longo, tweti karisa mbote kwa dibundu dia balongo, kwa minzieti. Yenge ke. Yenge, zola, zola mu ntima kwa mvimba, mu nkumbu a Se ye Mwana ye Mpeve ya Longo. Matondo kwa Mfumu eto Yesu Kristo, nkembo kwa Nzambi muna kayenge, yenge kwa bantu, kwa bantu bazolakana. Façon Jésus. Yandi zaba que non, yandi ya banga trahir munu. Mais, ya tala yandi na Nzambi ya yandi. Munu muna kusala mission ya munu. Jésus me sukula ba makulu. Ele gwi kuma na sika ya Pierre. Ti, oh, façon beto me vanda beto na nge. Façon nge me natisa, façon nge me bakila beto, nge na kuna enseigner beto mambu ya Nzambi. Beto kwiza kuma na moment yayi, nge maze sukula beto makulu. Oh, muna kutala ya, muna kusukula ve makulu. Ti, si mu sukula ve nge makulu, nge ke zwa ve ata kima. Yi vraiment, bu ti, si mu sukula ve nge makulu, nge ke zwa ve ata kima. Ah, mfumu. Donc, kusukula ve mu kaka makulu. Sukula munu makulu, maboko na nitu. Nyonso yina le Jésus vandi sala façon yina. Samu yandi zaba que babana ya ba ke vanda na mpasi. Il faut mu lakisa ba marche, faut suivre. Il faut mu lakisa ba luzolo. Et Jésus ke na kwenda na zulu. Même na zulu ya croix nge na zonzaka: Marie, tala mwana nge. Ça veut dire yandi vanda na luzolo envers beto bana ba Nzambi. Alléluia. Alléluia. Si yandi vanda ve na luzolo, inki papa yandi filisa yandi, inki yandi manga, inki yandi manga kani ve. Yandi zola manga. Mais yandi vanda na luzolo, mais non. Il faut mu kwenda kula babantu yina. Parce que ba zaba ve le bien et le mal. Le bien et le mal, ba zaba ba ve yawu. Ba me fwa nge muntu, nge si nge baka mbele, tchu. Mais yandi me kwiza me zonza ve, mambi me na sala ni façon yina ve. Vengeance ni Nzambi ke salaka. Ba ke sala nge mambu ya yimbi, vengeance ni Nzambi ke salaka. Ni beto na beno ke sala vengeance. Même si ke sala vengeance, mais vraie vengeance ni Nzambi ke salaka. Bana Nzambi. Alléluia. Alléluia. Alors, ba me kuma, Jésus me sukula makulu. Ya me zonza ti, mu zaba beno nyonso façon beno kele. Mais beno nyonso ke ve propre. Malgré me sala façon yayi, mais beno nyonso ke ve propre. Voilà. Beno nyonso ke ve propre. Mais mu ke accomplir mission ya munu. Mu ke lakisa beno façon kutambula, afin que beno si beno sala beno na beno. Mais Jésus zaba déjà que même si mu na kwenda, mais bawu ya mu na bika bawu, yandi zaba nani ke trahir yandi. Yandi kwiza kuma na moment yina. Kusukula, sukula makulu yina. Kusukula, sukula maboko. Kusukula, sukula bayintu. Ça veut dire il faut changer. Tambula, ndiatulu na mavanga. Bana ba Nzambi. Alléluia. Alléluia. Si vraiment ba me sukula nge, mais inki na lakisa ti nge me kuma propre? Il faut que changer ndiatulu na mavanga. Bana ba Nzambi. Alléluia. Alléluia. Beto ke zonza que non, ngunza soda, ngunza. Soda. Mais si soda, beto ke ndima ngunza ke soda, donc beto ke tala mpangi vanda mpasi? Wapi? Oui, beto ke tala mpangi vanda mpasi. Ngunza ke orienter, vrai ngunza peut-être, au moins ba faux ngunza. Mais vrai ngunza ke orienter mpangi. Nzila nge na kwenda, nzila ke yimbi. Nzila nge na kwenda, nzila ke yimbi. Mais mu bangunza ya beto na beno, ya beto na beno, si beto tala mpangi na mpasi, même beto vandi ya ndonga mosi, ya nge na boma kuzonzila yandi. Parce que système ya bawu yina, ba ke sadila yina, yandi zola ve kutrahir yawu. Mais inki nge ke vanda soda? Bana ba Nzambi. Alléluia. Alléluia. Système ya beno, ya beto na beno, beto ke sadila yina, na meso ya Nzambi yandi ke zola ve jamais système. Beno ke na dia place mosi na mpangi, mpangi na mpasi. Nge na tala ti, yandi André, ba me sala un système, hein. Mais nge na kwenda kipe ka nge ve: oh mon frère, comment? Oh non, c'est bon. 2, 3 jours nge me fwa. Ah, si bo zaba kwandi. Na mu za zonzila. Ah, comme système ya beto ke ve façon yina. Moyen nge zonza siki? Bien. Mais si nge zonza, nge na tala boma kuyibaka nge. Mais na meso ya Nzambi, Nzambi na tala, me tala nge aussi. Nge aussi me participer. Si, si. Bana ba Nzambi. Alléluia. Alléluia. Si ngunza ke soda, mais ngunza, il faut fwa na bampangi. Bana ba Nzambi. Alléluia. Alléluia. Ngunza, il faut que fwa na mpangi. Parce que Jésus fwa. Beto kulama Yesu, non? Ngeta. Beto, bana ba Nzambi. Alléluia. Alléluia. Beto kulama Yesu, non? Ngeta. Il faut subir la tentation yina. Il faut prêt à subir la tentation yina. Et na Jésus ba pesa yandi pouvoir ya babima nyonso. On lui a donné l'esprit de chasser les démons, l'esprit de guérir les malades. Babima nyonso pesa yandi. Donc beto si beto na pouvoir yina. Bana ba Nzambi. Alléluia. Alléluia. Mais busoda ya beto na ntangu, ya ke soda. Na mpimpa, soda. Mais na wa kutinga so atunge. Bana ba Nzambi. Alléluia. Ata intervention nge ke salaka, nge ke bikanga kuma nge ke vanda kaka markina. Bana ba Nzambi. Alléluia. Mais busoda ya beto na ndima beto ngunza soda. Il faut lakisa. Bana ba Nzambi. Alléluia. Ngunza zola ve kutala mpangi na mpasi. Ngunza ke muntu ke orienter mpangi. Nge nzila nge na kwenda, nge yina vraiment sala attention. Système ose kuna, changer nzila. Mais nge ke na boma. Parce que mosi mu zonza, mu nsi yina ke na kwiza landa nge yina. Parce que ya ke na babakaka ke na kuna tambulaka. Bena famille ya nge. Jésus mu tekisa yandi, ya vanda famille ya yandi. Bana Nzambi. Alléluia. Jésus ya vanda famille ya yandi. Jamais muntu kaka na luta ke na kuna coincer nge la vie sans que yandi kuna kati ya famille ya nge. Même si muntu ya nganda, yandi ke toujours kati ya famille ya nge. Bana Nzambi. Alléluia. Ngunza zola ve mama mama ke. Vrai ngunza ke ndima jamais façon yina. Vrai ngunza ke orienter mpangi. Mais c'est pas que quoi ça, mais bon, mu ke ngunza, nge ke ngunza. Nge ke ngunza à côté. Bana Nzambi. Alléluia. Alléluia. Beto landa façon Jésus pesa exemple. Yandi me essuyer makulu ba disciples. Beto si me bonga kusala ni façon yina. Beto si me bonga kwenda façon yina. Mpangi na mpasi, nge me kwisa, attention, nzila na kwenda nge yimbi. Là, ah, vraiment c'est bon. Mu ke zonzi beno mambu mosi zola kumini munu. Ya vandaka, mu vanda vanda lusala. Grand mosi ke vanda, ke vanda beno tamingi na wa. Yandi me kwisa ba Angolais, ah, papa Serge, comment, c'est bon. Ah, mais ba Angolais me na tini. Ba Angolais me na tini bena grand nge. Beto me baka ba Angolais yina. Mu vanda lamba ba Angolais kidi kidi. Bon, tuluka ke na inzo, ma ba Angolais wa moyo. E na mpimpa, yandi bien pesa na mpimpa. Na mpimpa yina, grand me kwisa zo. Ah, grand me lamba ba Angolais. Ah, petit, mu ke tula ma bima nzulu, mu ke diaka mu ke ba bima nge kuna glisser. Ah, beto losa kiau. Yandi me baka ni kwenda losa. Na mpimpa ma se tala. Muntu me kwisa na inzo, ba se demander munu système. Pesa munu système, mi se muntu. Bana Nzambi, alléluia. Alléluia. Est-ce que si mu dia ba Angolais yina, mambu yimbi za kumini ve beto? Mais kento mosi ke vanda na côté, baka munkwa ti bula yandi. Alléluia. Alléluia. Oui, yandi bula yandi. Masa suku 2, 3 jours, mu ma se rêver rêve Angolais. Ah, mais grand me rêver rêve Angolais yina, mu me sosi ba vide demander munu mi se muntu. Comment? Ah, yandi me kwenda côté. Oh, mais tela, beno losa ba Angolais na inzo ya beno? Oui, beto losa ba Angolais. Ah, mu nsi yina beno kwenda tala yandi. Beto kwenda tala. Oh, mu Ngongo. Ah, attaque mosi mwana kawa. Mais oui. Et c'est comme ça. Yandi ke ve ngunza, mais yandi ke muntu ya Nzambi. Parce que ya ke na ba bantu kaka ke ya bantu ya Nzambi. Militaire ya Nzambi. Mais si militaire ya beto na beno ya ba ngunza, nge ke sala na mpimpa, nge ke sala na ntangu, nge ke sala na mpimpa. Na mpimpa, na kwenda sala ba système. Alors, système me zola ve ya. Nge ka tuna système, nge ka côté me kwisa kati ya na kwa chaka, paroisse awa. Mais papa prophète zonza mu ba système zola mu ve ya. Bana Nzambi, alléluia. Alléluia. Est-ce que na kati ya ba système kele? Ve, ba système ke ve awa. Donc, ni ya win beto ke ba bantu compter. Parce que si ba système vandaka awa, nga tala, Bercy te na balabala. Bana Nzambi, alléluia. Alléluia. Bundu, alléluia. Yuda utekele. Mu mbongo za fioti Yuda utekele. Yudeya, ya, Yuda utekele. Yudeya, ya, mu mbongo za fioti Yuda utekele. Mu mbongo za fioti Yuda utekele. Nzimbu mosi wana pesa muna osia. Wana pesa muna nzimbu. Zola kuna kwa dise. Bana ba Nzambi, alléluia. Kiese ko. Eh oui. Na kati ya famille, façon beto ke, façon ya beto ke na famille mosi. Kiti ngunza ke katuka na l'Amérique, ngunza ke vanda na Congo, beto ke kaka ngunza, hein? Mosi. Mais ni ki nge différence beto ke mavanga. Nge ke sala na système, mu ke sala na système. Des fois ni kuna. Mais c'est Nzambi ke na lakisa nge ke za yandi ke na muntu système. Mu ke ve muntu système. Alors, Jésus me lakisa beto façon kusalila. Yandi me essuyer makulu, beto si me bonga ku essuyer bampangi makulu. Pas na kati ya système. Puisque nge zonza, papa, attention, système mosi kele awa. Mais ba mambu vani luta beto, na kati ya paroisse, na kati ya ba inzo, beto saleno attention. Beto sukuleno maboko, ba enseignement na kwiza kaka ni yawu. Bible ke la vie ya muntu, ke na kati ya Bible. Nge, Nge ke zo ti non, bon, munu, mu ke ve muntu système. C'est bien. Tala usi bandiatulu a nge. Koti ke sala beto mpasi. Si nge zo kulanda Yesu, nge ke katuka, nge ke, bamambu Yesu talaka, nge usi ke kwikumini. Mais il faut nge vanda ntima ya kusupporter yawu. Si nge vanda me zonzila nge, mu mase ba mu nkwa tima sukwe mpaka muntu. Mu mase ba mu nkwa tima sukwe mpaka muntu. Bema ba mu ndumba sukwe nkumi. Nzambi ke lakisa dia ve nge. Kwe zonzi be mama mosi. Muna kuna tambula leka quartier zona munu. Message. Nyi ke sala leki. Ayi, mu sala leki. Mais nge sala pika leki nge mbele. Bana Nzambi. Alléluia. Alléluia. Oh, leki ya munu mu ke baka leki, yibi pezo problème, mase kwe pika mbele. Mais zo mbele na, ni bayina, ba mosi zafu sono una yidika kuna. Mais mu ke pika leki mbele na kuna kuzwa inki? Kuzwa kuzwa problème na Nzambi. Mu me kimi Nzambi. Beno si beno kimi Nzambi. Système mina ke ve bien. Nge pense ti si nge sala mbi, Nzambi na tala ve nge? Nge participer côté bana sala muntu mbi. Nge ke ve coupable? Nge coupable. Mais ba zonza l'assistance aux personnes en danger. Mpangi na mpasi, faut nge kwina intervention. Ni façon yina ve? Ni façon yina. Ni façon yina ngunza ke tambulaka. Baba kutaka, mais ngunza ke tala ni façon yina. Nge me tala mpangi na mpasi na mambu ya ngolo, il faut nge expliquer mpangi. Nzila yayi, tala, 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 attention. Mais nge ba me expliquer, chut, banswi, ita tomba kifwasuni. Tentation ke trop na nkumbu ya Yesu. Tentation ke trop na nzila ya kulanda Yesu. Ya ke trop mpasi. Mais il faut nge vanda vrai bakala, il faut Nzambi salila nge. Nga denge na basa na balabala kuna. Oh, nge, wiza, nge kuza façon yayi. Mami nge me sala, nge me sala. Si nge continuer ku participer côté bana sala mpangi mbi, nge na ta zonza ve. Masumu yina, nge na wala kwenda na yawu aussi. Nzambi ke demander nge tala ve mpangi na mpasi, o mu tala. Ni nge zonza ve, inki sala ve. Oh, ya vanda ve, ya ke ve mambu ya munu, ya ke ve mambu ya famille ya beto. Si yandi ke ba ke sala, tusala kintwari. Ngudi ke yimina ve muntu, place tiki me kwisa wana, ndembo na muntu kusala ve, ve. Beto ngudi ti fasi, beto kwa muntu, eh? Mosi. Papa yo! Zala yesili! Papa yo! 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 Matondo. Beto ke pesa kinzonzi na papa. Bakaka, ah, mais papa kuzaba ve, nkumbu kana kote kivwanda, ka bikanda, mi katuka kote kuzaba ve, kana Angola, kwa bikote. Ah, bele kuzaba ve ntima, mama muna kusa kwani. Alléluia. Alléluia. Ve, même son ya. Balongo ba Kristo, alléluia. Alléluia. Ah. Ye kintwadi kia balongo, tusambileno. Zonzele mu nkumbu ya Se ye Mwana ye Mpeve ya Longo. Dibundu ya mpeve, muntu na kuvanda nzenza. Asiki? Menga yena nzenza. Mu ke nzenza ve. Dibundu. Alléluia. Alléluia. Nkumbu ya munu ke tata Kende Glady. Mu muntu ke pasteur, mu ke na Église Unie du Saint-Esprit au Congo, yina ba ke bokila EUSEC. Mu muntu ke pasteur kuna na paroisse ya CGSP. Na Tchétché Masola, e me kuma na foyer Goudron, descendez tout droit. Na mwa isi kuna na Dibodo. Donc, na pont kuna. Dibodo, alléluia. Kima ya kuyitukwa. Qualité ya kiese na mayangi ke na munu beno me zaba. Mu yambaka mwana yayi. Tata Lewis, beto ke salaka mpe compagnie mosi. Yandi mpe na kuzaba que me mpe ngunza. Asiki? Kaka na mwa masolo, yinki, tu, tu, tu. Ah. Papa Kilumbu nge ke invité mu. Ah, papa, est-ce que si mu invité nge ke kwiza, ni mu ke kwiza. Dibundu, alléluia. Si kana nge me tala ngunza ke kukimaka invitation, bantu ya ba système mutindu ba me longa. Parce que yinki ke na kufwa kingunza? Yinki ke na kubebisa kingunza? Système. Mpandu. Yandi ke mu me lutila yandi. Yandi ke fallait munu na place yayi. Dibundu, alléluia. Alléluia. Mettez la personne qu'il faut à la place qu'il faut. Balongo ba Kristo, alléluia. Mais puisque beto nyonso kuma bilangi ya masangu. Na mandefu, na mandefu. Beto zadi ave kuluntu nani, ntotila nani, mwana nani. Dibundu, alléluia. Près de 20 ans mu kutanaka na tata prophète. Dibundu, alléluia. Dernier mbundani beto bundanaka ya vanda na Timani. Je crois après 90. Oui, après 90, ina vanda mbundani ya la fin. Dibundu, alléluia. Mais ntangu mwana, mu me zo, oh, yandi pamukaka munu mpe me kwisa na dibundu ya ba kuna na Cœur Uni. Me tula mpe soutane. Yandi me pamuka, mu ke na ko, eh, ke na soutane. Eh, Navamuka ba me yamba munu, batata Brel, batata Makoso, banani, dibundu nyonso, kisika ngunza ke kotaka. Bana kuzimbana nge, asiki. Yeah. Peut-être bantu ya malu malu. Mais sinon, mu me tonda na bulongi me longa beto que yandi mpe vanda kimbevo. Ni ba me nata yandi kwaku. Yandi mpe me kwika. Yandi me kangama bubu, yandi me longa beto diambu ya Tata Nzambi. Yandi bandi luta kwa na nzila. Mais yandi wakala ta ba tambour na. Dibundu wa nano. Sala. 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 Bubu yayi mpe, yandi me kuma ngunza. Ye, kisalu kia mpeve kina kangama diaka ko. Aleluya, mpila ke, ye. Dibundu, aleluya. Aleluya. Munu mpe me zonza, me pamuka munu papa. Beto me sala kuna. Na manima, me zonza, nge mpe kwiza ntete na bwala. Mana, mpe kwiza na bwala, mpe kwiza tala bwala. Ya, papa ya me lunga ve. Mais, ya ke na papa mosi, est-ce que si mu inviter nge, beto ke na sambila kuna, mu vandi penser que nge ke inviter munu. Si ya nzila ba système, muna kukwenda, asiki? Yeah. Nzila ya Yesu. Mu me pamuka mpe, parce que beto bangunza mingi me kumaka, ya bakaka zola mpe batambula Jésus. Système. Parce que, ya, beto, kinkulu kwa. Yeto Bible kani. Dibundu, alléluia. Dans la Bible, il y a la vie. Alors, bakristo, alléluia. Ah, est-ce que, mais kuna wa parce, oh, papa, ba ke tambulaka Jésus. Ah, ok. Dibundu, alléluia. Ya beno me tala que mu me kwiza munu mosi ve. Mu me kwiza na tata Mbikudi. Yayi ke mpe tata soldat. Yayi kele mpe doyen ya munu. Dibundu, alléluia. Ke pasteur. Babiekaka yandi na 90. Dibundu, alléluia. Donc, yayi papa ya munu me twarisa munu, nkumbu ya tata Mwanda Mulongo Georges. Bavandaka bawu tatu à l'époque. Et même quatre avec Ngoma Ndembi. Dibundu, alléluia. Donc, yavanda papa Claude na Luwawanu, papa Georges na CGSP, papa vandaka na Ngoma Gaston, na ba papa, ba ya kwa mazono, mazono kwa bakwiza. Masembo Paul. Masembo Paul. Dibundu, alléluia. Ba tata Alexis ke kuna. Donc, bakristo, alléluia. Alléluia. Yayi ke bakuluntu ya beto. Yayi kele bambuta ya beto. Dibundu, alléluia. Mwa ba décalage, il faut beto zabaka. Donc, mu me kwiza kwaku, mu me kwiza na bwala ya tata. Mu me kwiza na bwala ya mbuta muntu. Muna kuvanda nzenza kwaku. Asiki? Nkumbu ya yandi tata Kembi Gervais. Kembi. Mama kuzonza. Dibundu, alléluia. En tout cas, dans le salon de kiese, je me rappelle, na sambila na ye. Batata ya bakuta. Mwa bana ba jeunes. Beto yayi mwa bana. Donc, me kwiza pamuka. Na façon ya kusambila. Kimia. En tout cas, net. Nge kwenda Grand Ravin, façon ba ke na kusambila kaka façon. Mosi. Kimia kuchanger te. Donc, ça, ni baba na simba ya église. Mais tala kaka ba système. Merci beaucoup. Bye bye. Alors, on s'en va, alléluia. zeto nsilulu tuvingilanga. Mutima yina. Mambu trop mu ke na talaka. Façon beto me vwanda na batata nyonso. Batata me disparaître kaka. Ba me lala, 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 lala. Mais nge ke tala. Ba me zona mono kuwa, kuwa, tala télévision. Babandi, ba beto songa télévision. Mais beno sala, kilumbu ni kwenda tala télévision. Mais beno comme ça, tumisa mono kutumisa. Mu ke na ngolo ya mono. Mu kwenda vwanda na télévision façon ya. Jésus n'existe pas. Musunda. Mono, ah. Mono, mono. Ah. Yau ma beno banda tumisa mono mu kuwa. Ve! Beto mono mu ke vrai ngunza. Mais si nge ke vwanda vrai ngunza, fallait nge lwata façon vwanda lwata Bakoko. Bakoko l'heure yina ya vwanda mpe pa taille ya bawu. Batala vrai basi. Tu vois un peu? Mais beto, kima mono mu ke simba ke. Beno un jour, ba beno ke sambila na mpeve ya longo ya tiya. Mono, ya tiya, c'est-à-dire? Bon, mazuzi, ba me zo tala diaka télé. Oh, bientôt, si la France ke na ku empêcher yawu ve, kani ba ke zolo monter na zulu, ba kwenda sala kana protège, kana yiki ba kana ntangu. Mu me zonza, ah, bangunza yayi mu vwanda basa, ba vwanda vunaka. Aya, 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 aya. Nge zonza mambu ya ke talana, ya ke salama. Nkumbu ya mono Diamonika Gustave. Diambu ni diambu, kutalana ni diambu. Mono mu vwanda zonza babandi mono. Façon Jésus ti non, bubu yayi ve beno ke zaba. Beto me wana masono kono. Bubu yayi ve beno ke zaba. Bo samu na inki ntete yandi vwanda sukula ba makulu? Bantuma. Après, yandi me zonza kima ya ntete, parmi beno mosi ke trahir mono. Au lieu ya vwanda na nganda, kaka na kati ya kintwadi. Dibundu, alléluia. Mu ke na bwala ya tata. Muna kuvanda nzenza kwa siki. Kwaku il faut beto fungula meso. Papa, kwendaka façon yayi ve. Ka ke talaka muntu na mantwala. Zangulaka meso kwaku. Dibundu, alléluia. Alléluia, bana bami. Tiya tulweke, tiya tulombele. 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 ke kwenda na basculer, ba ke kanga miso. Bibulu ya Tata Nzambi. Alléluia. Nkunga ba ke na kupesa nge bonga vwanda kusambila. Sambila, nge baka kidimbu a nge. Mama. Zomba biloko. Simon, alléluia. Bibulu ya Tata Nzambi, alléluia.